A dwi'n ôl eto, a dwi'n mynd i cychwyn tŷ fi, achos nes i ddim wneud o'n episod dwytha. Yn episod dwytha nes i wneud y dog house. O'n i am neu hwnna'n tŷ fi, ond wedyn, ges i 3 ci, so dwi wedi enwi nhw eto, ond mae'r ci yma yn mynd i hoffi blodyn, so dwi'n mynd i alw fo yn Rosie neu rhywbeth fel yna. Mae o'n mynd i fod yn hogan y ci sy'n hwnna, achos mae'r cwn eraill ddim yn mynd at y blodau achos hogia dyn nhw. So dwi'n mynd i alw hi'n Rosie. Ond dwi'n mynd gwybod am y lleill. Dwi'n mynd i alw nhw'n rhywbeth cwn. Ond dwi jyst mynd i wneud rhyw di ar y funud, dwi jyst yn angen tŷ. O'n i am wneud cobblestone bricks, ond o'n i'n meddwl mynadd neu hynna, really. Dwi'n mynd i wneud hynna i mwy, achos mae cobblestone yn digon da. Dwi'n mynd i jyst meltio hwnna. Wedyn fydda i efo bwyd gwell yn carrots a bara wedyn. Ag, o'n i am wneud stone axe, so dwi'n mynd i'n angen wneud sticks. A dwi'n mynd i symud ychydig o'r pethau yma i tŷ fi. So dwi'n angen un gwely ag na i wneud chest yn barod yn tŷ fi. So dwi jyst yn angen 9 o hein. Na i jyst yn cymryd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na. Oce. Gyda fi stick fama. Sbio mae o'n neud lot o resource sy'n health i chdi. Mae o'n neud fatha bron iawn yn llenwi yna. Ond dwi'n eisiau wastio fo, so na i cael carrots bach o hana. Ond gyda fi stone axe fan, so na i fynd i dorri mwy o coed. O'n i ddim am wneud tŷ pren fatha'r dog house i tŷ fi, achos o'n i'n meddwl fatha mae creepers yn gallu destroyo wood yn hawdd, ond mae o'n anodd i ni destroyo cobblestone. So dwi'n buildio cobblestone house ag sandstone, ond dwi'n mynd i droi fo'n i rwbeth gwahanol yn episode ola fi ella, neu rwbeth fel yna, dwi'n yn siŵr. Ond gyda fi 9 o heina, na i wneud mwy o hein. So gyda fi loads o heina fan, a gyda fi bron iawn dros stack, swn i'n dweud. Actually, dwi'n meddwl gyda fi ddim dros stack, ond gyda fi lot. Oes, bron iawn stack. Hefyd dwi'n mynd i chwilio am lot o wartheg, fel bod fi'n gallu... Wel, just 1 neu 2 dwi'n angen, achos dwi isio leather a mwy o fwyd. Dwi'n angen leather i cael leather boots, a dwi'n fydda efo full armour, ond dim yr un peth. A dwi'n mynd i chwilio am haearn yn mine fi. Ond mae yna fuwch fan'na, os da ni'n lwcus, oes mae yna fwy, ond os da ni'n lwcus fydda ni cael 2 leather gyn y buwch yma, ond mae'n really sydyn. So da ni'n mynd i allu catch fo, swn i'n mynd i. Oce, da ni wedi. A gyda ni 1 leather, iawn. So, lladd fo, gyda ni 1 leather, dwi'n angen lladd hein hefyd. Dim am y leather, am y bwyd. Mae yna mwy o clay yma, a dwi'n angen hwnna achos dwi eisiau gwneud yellow clay. So dwi'n angen hand clay blocks, a wedyn yellow dye, a wedyn fydda i'n neud hand clay. A wedyn fydda i'n neud clay blocks fydda i'n neud clay blocks i wneud tŷ fi yn edrych mwy da. Oce, lle mae'r tŷ'r cwn o'n? Dwi'm yn gweld nhw, really. Lle mae'r tŷ cwn o'n? Hwna dwi'n mynd i edrych ar ôl mwy achos y cwn sy'n byw fan'na. A dwi'm isio colli'r cwn. Ond os dwi'n marw, byddai'n endio fyny mewn rwla dim mor bell o yma, ond mae'n mynd i fod yn bell. Ond dwi wedi cysgu yn y gwely, so byddai'n aros o fan'na. Ac os mae pryd mae'n nos, dwi'n mynd i gysgu yn tŷ fi.
ydy o'n nos wan, yndi. So fama lle fydd spawn point fi yn fy ngwely. So os dwi'n marw fama fyddai. Ond y peth anodd ydy cael i'r lle iawn. Dda dwi'n angen cael i'r lle nes i farw i gael pethau fi. Achos dwi'n angen pethau fi, achos diamond sword gyda fi. Ac dwi'n mynd i just eisiau fatha wooden sword, a dwi'n mynd i eisiau dim o armor i fynd i ladd pethau. Achos dwi'n eisiau colli pethau gyda fi ar y funud, achos nath o gymryd hir i fi gael hynna. Ond dim rili, achos nes i ffeindio rhan fwyaf o'r pethau mewn temple yma. Ac wwan fydda'n neud mae crafting table lawr. Dwi'n eisiau ffynus chos genna fi un. Dwi'n eisiau wooden sword. A just un awn i'n angen de. Yep. Ac dwi'n angen neud chest hefyd. Double chest chos geith y cwn chest yna i gymryd chest hefyd. So, wan dwi'n mynd i nôl i lle fi. Dwi'n mynd i lenwi'r chest yma efo bob dim gyda fi ar y funud. So, yn y nos, bob un nos wan, dwi'n mynd i fynd allan i hela. So, achos gyda fi pethau gwell i hela wan. Yn lle gorau iwsio fatha diamond sword fi sy'n mynd i, obviously, mynd ar goll chos fatha, drwsa bush doors neith. Mae hynna'n neis. Ac byddai'n colli nhw wedyn achos byddai'n gallu ffeindio nhw. A dwi'n mynd i wneud back entrance a front entrance i tŷ fi achos dwi eisiau fancy house. So fama mae back entrance yn mynd i fod. Wedyn double door with front entrance. So double door. Dwi'n mynd gwybod pa ffordd ma'n o'n. Dwi'n meddwl ella fel yma. So. Yep. Ond gyda fi double door in front, wedyn single door in cefn. Ond dwi'n mynd i nôl bob dim o'r tŷ arall sy'n y chest. A dwi'n mynd i nôl y furnace ar ôl cael hein i gyd. Chos fatha, genna fi lot o bethau yn y tŷ arall. Dwi newi fod yn cychwyn bildio, ond dwi'n meddwl mae wedi bod yn mynd yn dda. Ac dwi'n mynd i mainio hwnna efo wooden, achos jyst yma genna fi. Fama mae'r cwn yn mynd i aros. Genna fi, nes i wneud 2 gwely achos ond jyst un ci o'n i efo'r adeg yna. So nes i wneud un ci, un i ci fi. Ond wan genna fi mwy na un ci, so dwi'n mynd i'n angen bod efo mwy na un gwely. So dwi'n mynd i angen cael 3 gwely so lladd lot o sheeps. A mae hynna'n mynd i fod yn annoying. Chos mae sheeps yn ffeind i fi. Chos maen nhw'n rhoi wool i fi pryd dwi'n sirio nhw, ond dwi'n lladd nhw hefyd. Chos mae'n anodd cael shears chos ti'n angen haearn. Iron, ia. A wedyn, dwi'n mynd i smaltio hwnna i gyd. A dwi'n rhaid neud un, dwi'n feddwl, ydi o. O na, 8 o hein. 8 o rei melyn dwi isio. 8 o hynna. So, dwi'n angen smaltio hynna, wedyn rhaid i cael hand clay. A wedyn os dwi'n cael un o hein o'n, rhaid i fynd i fama. A wedyn, os dwi'n mynd lawr i'r un melyn sydd fan'na, mae'n deud bod fi just yn angen 7 mwy o hand clay, handed clay. Dwi'n mynd i rhoi hyn i gyd i fewn i fama mwan, a wedyn just cael sword, shovel a pickaxe dim seeds. Ond so na i rhoi hwnna fan'na, hwnna fan'na. Dwi'n mynd i angen cael pickaxe newydd, so dwi'n just mynd i wneud un am wan yn stone, a wedyn dwi'n mynd i fynd am chwilio mine i cael mwy o haearn i cael pickaxe arall. So dwi'n angen cael
loads o haearn i cael anfil, a wedyn os dwi'n cael hwnna, a wedyn reid o ar hwn fi efo ei gilydd, fe rai cael sword efo knockback ar efo, so os dwi'n mynd allan i ladd pethau, fyddai'n hitio nhw nôl fel na, a wedyn fydden nhw'n jyst mynd fel na nôl, a sa'i hynna yn dda. So dwi'n mynd i neud mwy o gwely i'r cwn, achos dwi'n angen gwely nhw, achos dyn nhw'n efo gwely ar y funud. Wel, mae Rosie efo, achos hi oedd ci cyntaf fi. Dwi'n meddwl hi oedd o, ia, hi oedd o. Swn i'n dweud. A wedyn, Rosie oedd ci cyntaf fi, so mae hi efo gwely'n barod. Lle dwi'n angen mynd, o ia, chwilio am sheeps. Mae ci arall efo hefyd, ond wan mae'r ci arall efo gwely hefyd, ond dwi'n angen un arall just o na, dydy ddim efo gwely. So dwi'n angen lladd 3 arall, a wedyn fydd pawb o'r cwn efo gwely wedyn. Ond os o'n i yn rhoi gwely fi nhw, so swn i ddim yn sponio fama, swn i'n sponio'n rŵl am wncw. Neu dwi'n gwybod os fanna mae o, fanna. Mae'n sponio rŵl yn fanna, a swn i'n bach yn annoying, achos mae'n gorfod dod all the way nôl i fama, ac dwi'n mynd i cychwyn bildio tree house fi, ar ôl fi cael mwy o haearn i neud shears, achos os da chi efo shears, fe rach chi mainio leaves. Gyda fi côl yn fanna, na i mainio hwnna mewn 2 eiliad. Dwi'n mynd i eisiau mainio hwnna, mae'n lot yma. Ella fyddai'n mynd yn stuck chydig, dwi'n meddwl fyddai. Achos fe rai jyst iwsio blocks i wneud y path dal i fynd i lawr. Mae dŵr lawr fama. Sy'n mynd â fi fewn y cef. Dwi ddim yn teimlo'n saff yn y cef yma. Ella mae yna iron yma rwla. Dwi'n gweld dim iron yn fama. So, wan gyna dwi'n newid fynd lawr maen ac dos na ddim iron. Mae hynna bach yn disappointing i lawr fan am ddim byd. Dwi'n meddwl mynydd mainio'r côl lawr fan achos does am really point. Wel oes, chos dwi isio lot o torches i deliad. Cyn i fi neu yna, dwi'n mynd i gael allan o fama. Mae'n mynd i fod yn anodd ddo. Rhaid cael ei fyny fan. Wan dwi allan, dwi'n angen wood. A na i gadw y pethau gyda fi ar y funud. Ond cyn i fi mynd lawr y maen eto, dwi'n mynd i gorffen y tŷ, achos dwi'n angen y tŷ gyd i gorffen gynta, achos y pobl drwg sy'n nhw'n gallu dod i fewn i'r tŷ. Na i droi hwn i gyd i fewn i peth na am funud. A wedyn mynd i fama. Ond gyda fi stack o torches, union stack. So mae'n dda. Ac os dwi'n cael hwn, ond fe rai neu 8 hwnna, a dwi'n mynd i adio at top tŷ fi. O ia, dwi'n angen ôl y 2. Wan dwi o'r 2. Dyn ôl i fama. Wan dwi efo 8 o hwn. Rai neu hyn. A rai neu hwnna i orffan o. Hwna bach oedd y coch, allu gorau fi ydy coch. So mynd yn dda. Ac gyda fi torches wan i reid ar y wali o'r tŷ. So mae tŷ fi wedi gorffan ag tŷ'r cwn. Blaw am y gwlau, dwi'n angen reid y gwlau i'r ci arall nawr. Gyna fi wood da. Oes gyna fi wood o fama. Digon.
o wood hefyd, so na i roi hwnna yn fanna. Dwi'n mynd i ddod â pickaxe arall fi lawr hefyd, lle gomain fi'n torri. Na i ddod â 3 pickaxe. Dwi'n mynd i fynd â hwn i'r tŷ yma. Mae'n mynd yn nos. Dwi'n mynd i tynnu bob dim off on. Peth dadi fe rai fynd allan 2 waith, chos gyda fi 2 wooden sword. A dwi'n mynd i gorfod gwneud pethau gwahanol wedyn. Ond dwi'n gyda fi 7 leather. Dwi'n mynd i just wneud boots. Gyda fi boots fan'na, a dwi'n mynd i roi hein i fewn. A dwi'n mynd i fynd allan o'n. Iawn. Dwi eisiau cael bwyd chynta, na i ddod â 5 carrot o fi. Mae'n ddigon swn i'n dweud. Dwi obviously mynd i redeg allan o carrots ar hyn. Dwi'n mynd i fynd yn bell o'r tŷ, achos dwi'n eisiau colli'r tŷ. Fatha nes i efo tŷ dwytha fi, nes i golli fo. Dwi'n mynd i ladd bach o sheeps. O bo fi'n gallu neud gwely ola. Gyda fi dwi'n meddwl, dwi wedi gweld sheep arall fan'na. Un sheep arall dwi'n angen, a dwi'n meddwl dwi wedi gweld un. Un arall, come on. Sheep, yes. Gyda fi gwely i nhw i gyd wan, i'r cwn i gyd. So, dwi jyst eisiau nhw teimlo fatha bod nhw fel bod nhw ddim yn jealous o'r ci arall. Dwi'n mynd i jyst neud sprints i'r tŷ a cysgu a jyst am wan. Achos o'n i'n lladd sheep, so o'n i'n meddwl amser na'n byd fel na. So i fewn a cau drws. Ond dwi'n mynd i fynd, oh wow, mae yna monsters. So, dwi'n mynd i fynd i'r tŷ'r cwn i gysgu'n lle. Oes, mae yna monsters. Na i ladd hwnna. Ond na i fynd i gysgu. Yes. Dwi'n mynd i gysgu wan ac wedyn mae'n bora. So, rhaid ni gwely arall. So, wan gyda fi gwely'r cwn i gyd, so maen nhw'n mynd i gyd teimlo fatha bod nhw adra. So, lle mae tŷ nhw, jyst rhwng ffordd yma. Gwely ola i ci bach yma. So, hwnna oedd y trydydd ci gatha ni, a hwnna oedd ail a hwnna oedd gynta. So, hwnna ydy'r trydydd ail gynta, iawn. Mynd yn ôl i fama. Ond na i roi arm fi nôl ar. Na i cael hein i gyd nôl allan. Na i roi arm fi ar. Dyn. Hwna mynd i fynd i fanna. A wedyn hwna a hwna fel yna. Na i fynd lawr y main yma. Actually, dwi'n mynd i main efo stone pickers rhag o mae yna diamonds lawr main yma. Ac os mae yna rhyw 4 neu rhaid, mae'n hapus chos wedyn rhaid ni diamond boots. Os mwy na 4 fydda hefyd yn hapus chos rhaid ni diamond helmet sy'n bach well na boots. Fatha, mae leggings, heina di'r ail gora. A wedyn, y boots di'r gweitha, a wedyn y helmet, a wedyn leggings, a chestplate i gora, achos hwnna sy'n cymryd mwyaf, ac wedyn hwnna, a wedyn hwnna, a wedyn hwnna. So dyna beth sy'n neud o yn gora. Ac dwi'n mynd i endio'r episod yn fama yn tŷ fi.